Bia kä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th mi dee ran nir mal kä. Ɛ gua̱a̱th mi mɔ dee kɔn lɛrä tin ti rɛy wec kä Nasir, kä mal ɛn ca wä lat ɛn wi̱ni, ɛ gua̱a̱th mi dee kɔn liŋ kä jɛ. Pan kɛ cäŋ kä 26, ɛnɔ, ci kumɛ mɛn ti rɛy wec kä Upper Nile la Malakal, ci kɛ ruac mɛ ci kɛn a lat. La governor kiɛ kuäär ɛn kɛp Upper Nile, Governor Odhok, thiecɛ naath diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir County. Ɛn ɣöö dee kɛn mal jakä mi nhiam kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir kɛnɛ ko̱r diaal tëë kɔn tëë car la̱r rɛydɛ. Cɛ nɛy tin kɔn tin cieŋ rɛy wec kä Nasir kiɛ rɛy riak kä Nasir cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö nhɔakɛ mal ɛnɔnɔ. Cɛ naath diaal bä tin kɔn ti la diecni cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn palä ko̱ri bä cua tɛɛri kɛ ji̱ wec cua kɛ go̱r. Nhɔakɛ mal bäni ce̱tkɛ mɛn nhɔk nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir nhɔk kɛn mal. Ɛn Governor Odhok cɛ wä rɛy wec kä Nasir ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ko̱r ëëdan ëë pay tuɔɔk ɛ kɔr ɛ jiök mɛn pay wä. Mi ci nɛy ti cuɔp kɛ 17, cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath rɛy wec in wi̱ni. Cɛ wä ɛn wi̱ni kɛ ɣöö bɛ mal bɛ jɛ wä jaat wanɔ. Kɛ ɣöö jɛ ramdan ɛn kɛp Upper Nile kiɛ Malakal kɛɛliw. Ɛn gua̱a̱thdan cɛ wä thɔŋ mi kɛ jɛ. Cɛ ruac ɛn ɣöö dee mal derɛ tɛn wanɔ cɛ mat thi̱n bä mɛni ɣöö dee duel gɔ̱ri dee kɛ la̱t kä Nasir rɛy wec ɛn wi̱ni, kɛnɛ duel diaal tin kɔn ce̱tkɛ guäth kumɛ, ɛnɔ, mɛni duel wal kiɛ tin diaal kɔn tin te rɛy community kɛn wi̱ni cɛ lat ɛn ɣöö dee kɛ la̱t. Latdɛ ruac ɛmɔ kɛ kɔr kä mi cɛ wä ɛn wi̱ni. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ mi ca kulɛ lat ce̱tkɛ mɛn go̱o̱r kɔn ɛn ɣöö banɛ liŋ ɛn ɣöö mëë cɛ wä la rɛy wec kä Nasir, mi bec bec ɛnɔ, ŋäc nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö becɛ. Duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci nɔmɔ cɛ wä la̱t kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛn ŋa̱c kɛ jɛ. Tëëkɛ dup ti ŋuan ɛnɔ, ti go̱o̱r ɣöö ba guic ɛn naath diaal tin kɔn tin ŋäc mɛ daan lɛ rɔɔdɛ kä Nasir. Ɛ rɛy dul kä mɛ naan ɛn ca dul, ci naath cikɛ wä dëëcni, mɛni ji̱ wec bä ɛnɔ. Gua̱th ɛmɛ tëëkɛ ruany ti ca lat bä dëëcni ɛn ɣöö kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn guic kɛn ɛn ɣöö mɛn cɔɔdɛ la̱t ɛ kɛn ni ɛ riɛk kiɛ ci kɛn ɛ lar ɛn ɣöö ɛ duer ɛnɔ. Thur mi gui̱n ɛmɛ ɛ thur ni dëëcni tin kɔn tin ca Odhok, ca jɛ welcome kɛnɛ thur ni ji̱ wec tin kɔn tin te dee wec. Ban tin kɔn la̱t kɛ run mi kɔn kulɛ ŋa̱c ala ji̱ wec tin kɔn tin ca kuäär ca jɛ lor. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ wä dieen rɛy wec ala kua̱r ji̱ wec ala local community, local leaders. Cikɛ wä ɛn wi̱ni, gua̱th ca dol mɔ ca jɛ dol thi̱n. Kɛ ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä Nasir, kɛn i̱ ti kɔn tin la ji̱ wec lat kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö go̱r nɛy unified force ɛn ɣöö derɛ ben rɛy wec kä Nasir. Ci dec ala dec South Sudan ɛ da̱a̱n te thi̱n. Mëë ci ben rɛy Nasir ni kɛ kɔr gua̱th i̱ da̱a̱n ɛ ci wä. Kɛn ni dee kä woc. Ɛn wut cɔal kä Odhok ca jɛ lor bä, amäni Nuer culture team kiɛ nɛy tin kɔn ti la ciaŋ Nuer ya nyuɔthkɛ gaat ti tiɛɛn ti gui̱n kɛ mɛ kä thurɛ. Nɛy ti ŋuan kɔ̱kiɛn bä cikɛ wä gua̱a̱th mi. Canɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn nɛn gua̱a̱th mɛ. Gaat thiec kɛn ɛn ɣöö go̱o̱r nɛy mal. Ɛnɔ. Kä thiec di̱t bä go̱o̱r kɛn, kɛn nɛy rɛy wec kä Nasir go̱o̱r nɛy unified force. Go̱o̱r nɛy unified force, ɛ diec ɛma woc kɛ rɛy wec, a ci te rɛy wec ɛn dan ti nɛy thi̱n. Ci kɛ ruac ɛmɔ, ci kɛn ɛ kuɛn, ɛ lo̱ go̱o̱r kɛn ɛn ɣöö dee Nasir dee ben unified force thi̱n, kɛ ɣöö ca go̱o̱r ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r, kiɛ ko̱r kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɣöö dee kɛ lɛ tuɔɔk. Rɛy wec in wi̱ni ŋäc ɛn gua̱a̱n ɣöö tëëkɛ ci jɛ riɛk ɛmɛ kä ruaadɛ kɛ riɛk ti ŋuan. Mi go̱o̱r gui̱ny mi gua̱a̱ kä gaat tin kɔn la gaat Nasir kɛnɛ kumɛ South Sudan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee mal derɛ ben kɛ jɛ rɛy wec in wi̱ni, ko ci lia̱a̱ cɛ na ŋɔŋ ɛlɔ̱ŋ ni ciaŋ. Thur ti guic yɛn kɛ ti kɛn thur in kɔn tin ca lat gua̱a̱th mal kä tin ca wä ka̱n gua̱th in a nyuur thi̱n. Ci kumɛ cɛ nyuur thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee mal dee rɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir. Ca lat ɣöö ci kɛn ti gɔw ci kɛn kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in dee mal dee rɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir. Ti di̱t tekɛ thi̱n, di̱t wuni, di̱t mään. Kɛn i̱ diaal kɔn tin yan kɛ Nasir kɛ te diɛn tin tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee Nasir dee tekɛ mal. Kɛn i̱ tin kɔn ti ci ruac ɛnɔ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci Riɛk cɔɔr la̱t kɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan tëë kuac kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ ŋu mi cɔɔr la̱t kä Nasir kiɛ Riɛk ɛ dan cɔɔr la̱t. Kɛ jɛn ko̱r ɛ juak ɛmɛ mi ci nɛ 17 cɛ kɛ näk ɛni mi kua kuäär ni wä dhɔk kuayɛl cɔl kɛ jɛ mɔ rɛy wec kä Malakal kɔ ben kä Nasir. Ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ ɛ ko̱r nhökä ɛ duŋ cek ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛmɔni kä ko̱r tuɔɔk ɛ gua̱a̱th luɔ̱k ce̱tkɛ li̱eŋ ɛ cia liŋ kɛ jɛ kä cia jɔw cia liŋ bä kä di̱t in kɔn in ci ruac. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö nɔmɔ ɛ mi thia̱k thia̱k mi ci na dee gua̱c kɛ jɛ. Go̱rkɛ ni jɛn ɣöö dee ri diaal dee ka lat kɛ kɛ mal kɛ jɔw mi gua̱a̱. Ɛn täämɛ jɛn ku community ku kɛn kumɛ lɛ jiök ɛn ɣöö la kumɛ South Sudan ci kɛ jiök ɛn ɣöö ci nɛ go̱r ɛn ɣöö bi kumɛ bɛ lɛ ŋuɔ̱t rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi kumɛ mi bëë ɛ unified force a bi rɛy wec bakɛ ben tekɛ jɛ kɛɛl. Ci nɛy kumɛ mɛn ti piny Salva Kiir Mayardit ci nɛy go̱r. Ɛnɔnɔ go̱o̱r nɛy kumɛ mi bi ben man ina. Nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö ci ca jɛ connect kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci ŋuan ti ŋuan ci wä la̱t kɛ jɛ. Kɛn dup tin kɔn tin guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dee mal dee rɛ ben kɛ jɛ. Ko̱ kɛ thuɔ̱kdɛ ala mal jaathin. Mal tëë thi̱n. But min pen mal ɔ bi thi̱n ala ŋuani cɛ tekɛ rik ti ŋuan ti la̱t ni kɛ gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r mëë cikɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ka̱n dee in te tɔ̱ ka̱n kɛ min woc rɛy wec kä Nasir. Kä ci rik ti ŋuan ci wä la̱t kɛ gua̱th ëëdan. Ɛ jɛn guic kɛ jɛn täämɛ ɛn ɣöö mi go̱r kɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ ben. Dee unified force dee jɛ nuŋ rɛy wec. Dee na dee tekɛ mal nyɔk, kä dee lɔc na dee tɛth. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi naar guic kɛ dee ni ɛn ɣöö kɛ na ji̱ tɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ca guic ɛn ɣöö nɔmɔ dee kumɛ, dee guic jɔɔdɛ. Kumɛ mɔ la kumɛ South Sudan. Dee Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Riek Machar Teny, kɛnɛ na diaal kɔ̱kiɛn. Dee kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee mal dee ben kɛ jɛ kɛ Nasir dee kɛn rialikä. Ca go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ rik ti kɔ̱kiɛn dee lɛ tuɔɔk, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ɛn dee yɛn a liŋ kɛ ta̱a̱ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Nasir kɛ kui̱ malkä, mɛn ca lat. Ɛn kuäär la governor, cɛ rɔ lat gua̱a̱n ɣöö ɛ jɛn ni go̱o̱rɛ jɛn ɣöö Nasir dee jɛ lat kiɛ dee Nasir dee tekɛ mal kiɛ dee tekɛ infrastructure, cikɛ duel dee lat la duel gɔ̱ri, mɛni duel wal. Kiɛ tin gɔw tin kɔn ti dee rialikä ce̱tkɛ dup kiɛ carɛ. Ɛn mɔ mi ci kɛn ɛ kuɛn kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn mal ci kɛn ɛ rialikä kɛ jɛ. Kɛn ɛ go̱n ɛn ɣöö bi gaat bikɛ gɔ̱a̱r, ɛnɔ, kɛ nyɔk bä. Ɛn mɛn dan ca thiec ɛ community mɛn te rɛy wec kä Nasir, ca guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ba jɛ la̱th lät, kä ɣöö bi unified force derɛ ben rɛy wec kä Nasir, kɛ ta̱a̱ dan dee mal derɛ ben kä jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn ɛ guɔk kɛ jɛ nɔ, ɛn banɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.